السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Boum. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mngu ike nganyi wanono, mshilwa wanono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaridjaanliye hasontsi piya, rike wanadamu wa uhuma hunu duniani, ha urendana ndjema, ha ubushiriana ndjema, ha uhimiliana ha ndjema, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaridjaanliye haina mwana mkomori udjihundro harumwa ye dunia mafi, haswa haswa à l'étranger. Mnyezi Mngu yawanike nvu na swiha na unono, yawahifadhwi ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaritowe ze taabu, na ze mbwade ya haina mwanadamu isilamu lo mwade, haswa haswa ndasi wa Komori. Mnyezi Mngu yarihifadhwi, yaridjaanliye heri na baraka na unono, ho handza ha Mnyezi Mngu Jabbar. Wa alaikum salam, Hasanati Silahi. Mnyezi Mngu yadjaanliye haina mdzima harumwasi ulo harumwa taabu na mashaka zilawe, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaripvwene shari sha ho wanadamu wa pewu, yarinike sitara hunu duniani na akhira, rihise ndro sha ritsihise nayi, ha ukaya ndizo mwanadamu yo udjuwa udjitakabari, hadjihantsi ya ukaya izo nambao ndo kayiri, na pvala mndru katsudjuwa ye fin yahahe. Sontsi piya, on va laisser ce bas monde, karina ka ubaki pvanu, ha ukaya ika ngapvo wa kayiri kayiri, wakana maana, wadjoka ngwao, hau wabaki, ha ukaya ngarudjuwao ya ukaya eka ndo wa kayiri kayiri, wakaya kwawatsi. Wa alaikum salam, Alicia, Alicia. Wa alaikum salam, la reine Victoria. Mnyezi Mngu yarihifadhwi. Wa alaikum salam, papa Ridwan. Ridwan. Watukufu, ze sujet rilo nazo, sujet zilo très important. Wa alaikum salam, esprit d'ange. Wa alaikum salam, ma sœur Mama Nadia. Wa alaikum salam, la patronne. Mnyezi Mngu nadjaanliye ukaya mshelwa wanono, mdjuha wanono, ranyi reze famille, nyi mlo Facebook, s'il vous plaît, nampartage, mettez ze cœur, parce que usiku wa djana, wa alaikum salam Nadja, wa alaikum salam Tata, ye live uyo isignalewa Facebook, hata ikupelwa. Wa alaikum salam Mama Chérie, Mama Ferdinand. Wa alaikum salam Siti Hassan. Wa alaikum salam Fayan le King. Tsidjibu ze salamu zanyu zontsi piya. Yapvo ntsina udjuwa ndo répéter ze salamu. Na mdo djibu ze salamu nyi wandru wanadamu ikao ndo mlo yapvo. Raha ne djandja hamvubuwa ze sujet nilo nazo rangu. Wa alaikum salam Norkati. Ye sujet nilo nayo, sujet ya mwando, ya mwanamshe hatru, ikao yalolwa ne mdrume wahahe, walo na wana waili, ikao ye mdrume woyi hana usiku ngumuo, haina usiku ngumbiho, hende hata harumwa mariage yafanya 4 ans, kapvatsi usiku ye mwanamshe woyi yatsohundra taabu, na si ngarudjuwao ya ukaya kapvana ndola itsona taabu, itsona mashaka, ndrwa tsoumana, sha zende hata wizo zi exagéré, wakati ka ngumuo, ngumbiho, yende hata ye famille yahe mwanamshe walo Komori, ngwambiye mwana hawo yastahamili, ba iyo ndeheli ya couple, zila zontsi piya mwanamme woyi, yo udjuwa upveha mba hindru hula Komori, sha hadunge mdrumshe hamrende sac de frappe. Merci beaucoup, le petit capo. Yo mrenda sac de frappe. Finalement, apvasa rizambao, hamuwa hata ye mzade waye, katsu oze wala katsu subuti ya pare police, hauka ngudjoke mdrume woyi hamrende ndjema, ye mwanamme yamnika maesha, sha kadjamnika yo bure, ha ukaya hazade naye, ngumuo, ngumbiho, apvasa rizamba ye mwanamshe hatrawa, nge ha mwandzani wahe, hasa hadjo malani kaudu yaliyo ye mwanamme, hamba ngudjo hwenda yawatriye mdro ba hari ye voyou. Hari ye bandit, ye voyou, ye karia, haparo wa mdru hafu, yapvo yeye, eke mwanamshe kadjenda yaho redjo dahoni, ngudjo mtimizi. Yapvo iyo ndrongoo ikao yarenga daima, yo umbiha, yo umuua, sha wahantsi ya ukaya, baanda mi voyou mi bandit, tsiparo wa mdru tsifu, nge bidi ubaki ndo nami ndo hutsibeza msana Firauna. Nyi wanaume mkoro mwandrwa sha hanyu, karina umbani nafasi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Nane sujet ya apvasa, e ya pvili, ya mwananyasi ikao ngumenasewa ni mapirate, ikao wamfanyia video ya chantage, ya uka ngwandzo mapesa, ngwandzao mapesa, ikao wadjipasizana ze numéro nda zinu, numéro zatimizi ndraru, ikao ye ndzima yandisa 221, ye ndzima yandisa 91, ye ndzima yandisa 39, wamba ngwadjo mpublier, wamtsambaze, warenge video, wafanya montage, ngaridjo hudja mbapvi harumwa ye hadisi iyo, pvo Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya hasontsi pia. Wa alaikum salam ma Islam, rike wanadamu wahandzana na upvendzana, nana nandzo nambiye wanadamu pvanu. Mi twiramu mi tsi fundi. Mi tsi fundi wa dini, wala yo daraja nadjo djipviwa, ika itsoka mi fundi wa dini. Hauka yo daraja nkuu, hauka fundi wa dini, wo mdru ikao udjuwe Kur'an, ifasiri hayo, udjuwe ezi hadisi za Mtrume, ulo na imani, Mnyezi Mungu yawahifadhwi wanika daraja ya juu. Mimi tsi fundi wa dini. Apvo ngamwandzo nambiye wanadamu ikao mko unidunga. Wa alaikum salam, Nasra. Twiramu tsi ustadh, s'il vous plaît. Wendji wa unipara pvanu bo fundi, mi tsi fundi. Mi tsi fundi, ngamwonao heli nko udjibaliya, mi mwanadamu, shababi, Mkomori, nikao confiance no Wakomori wontsi pia, wanikao aminifu, eze taabu zahao. Wa alaikum salam, mon frère Ali Naza, waneleza, ra mwanamme, ra mwanamshe, hauneleza ze taabu zahao, ra ili ngwadjo kao nambiya, ça va rester là, kazina udoka harumwa wo mdji. Wa alaikum salam, Abasi Hassan, harumwa e midji, ze dossier zahao sha zo baki rohoni hangu, nane confiance wanikao. Ntsilo nika daraja ya fundi, ba ntsina daraja ya fundi, wala wendji ya mtsongo unipara bo fundi, nidjo mi tsi fundi, apvo ngamwambiyoni mi tsi fundi, mkatsi nipare fundi, wala mi tsi ustadhi, yo daraja nkuu ya hadju, ikao, i daraja nkuu iyo, yo istahiki e mafundi watru, maulama, wasoma, mlatsu ndo nipara fundi, na mdo nipara sage, si vous voulez. Sage. C'est ça. Sha ndrongoo za unika daraja ikao yo tsi yahangu, pvanu bo fundi no, ntsina udjuwa wo utukufu, sha raha ntsina wo, na mdo nipara avocat. Des femmes, avocats, des hommes. Mais question za fundi, ntsinike daraja iyo, s'il vous plaît. Oui, Z. Ntsinike daraja iyo. Daraja iyo ngiyo no wenyiyo, ngiyo no wasoma, ngiyo ne matafsiri al-Qur'an, kena utsonga bahari tsihe ya pvanu, ngamwano na bizidjiliyo, ili zichange, umarenda na iwarentsi, ba ike ngapvo mafundi wakautsokoza, ye mufti rilo naye e Marseille, Thuram, ye mufti rilo naye e Farantsa, Thuram, hauka mana owanashe wangu no wadzadze hangu, wendo hata waniredjeyi ha taabu zahao za ndola, c'est pas une question za ukaya mi fundi na range, ngamdjo hamba ye mwinyi mrenda nayi ili yapvunguze ya ile ukaya ntsi ubinadamu, horenda mdrumshe nayi. Ntsi ubinadamu, horenda mdrume nayi. Ntsi ubinadamu, ho mdru dhulumu mdru ikao yalola warenga ze mali wamdunga ha ukumbi. Yapvo tsi daraja, iyo, avec le respect, ntsutsaha mdo nipara fundi, heni mdru djo nipara fundi, ngamdjo mbloquer, ba iyo daraja ikao ya mafundi wa ilmu, wa mérite sheo isho, isho raha ndjashiwaswili, s'il vous plaît. Isho raha ndjashiwaswili, vous pouvez m'appeler inspecteur, vous pouvez m'appeler avocat, vous pouvez m'appeler monsieur sage, sha e daraja ya fundi, s'il vous plaît, na inike wandru ikao ndo wa mérite. S'il vous plaît, ndo ukana baraka. Windja haraya wo utukufu. Tsi zamba ka wo utukufu sha mimi, salam ma sœur, Mama Samira. Non, non, mimi ndja mérité iyo, ndja mérité. Welewa, ndja mérité, je suis pas encore dedans, tsina udja ndjihadaye, ndjinike daraja ikao yo tsi yahangu. Ali Fatima, mimi Thuram, mimi, monsieur l'avocat si vous voulez, monsieur Sage si vous voulez, inspecteur si vous voulez, Mbabufu si vous voulez, Nambwa Hitswa si vous voulez, vous pouvez me donner tout, mais le dzina la fundi ntsutsaha. Jack Bauer, vous pouvez m'appeler Jack Bauer. Ndile bo Hadji Rashid. Watukufu, nyi mlo TikTok, ye sujet nilo nayo ya mwando, ya mwanamshe hatru tsongo ulawa ne mdrume wahe. Ikao la plupart yaho wanadamu wendji wamba weka la wandjia couple, nyi ma pervers. Hauka izo mlo ndo wanashe hatru kamtsandza ndo mwambiani. Ngamdjo undjia roho mbi. Ye bwana ndjo kumlancer message. Oyi haparo fuma mdru hafungwa. Oyi haparo fungwa, na mamdjo ni mrongoze pvanu. Amdjo ni mrongoze na ke pvayu hata ngandjo mrongoza. Sha raredjea harumwa ye sujet yahe bwana we itsongo we mdrumshe wahahe. Ika ngamdjo korongoza wanaume wendji wa uwa wandruwashe wahawo. Amdjo mrongozani pvanu. Raha ne djadja, déjà ngapvo numéro ndzima ya ma pirates tsa zinu za ma Afrique walo à l'extérieur, watsongo u acharner mwananyasi ya pvanu mdji mtukufu wa Shiwani, watsongo mdunga wamba ngwandzo mapesa, ngwandzao mali, ngwandzao mali itso ntsashi. Wa alaikum salam, monsieur Jojo. Ngwandzao mali itso ntsashi. Ha video waifanya montage, ikao ntsina undjia harumwa détails zindji, ba tsimwambiani hewe. E mabwana wanu wo mwajuteni, wo mparani, mtsido warenga, ba mdru kadorenga appel ya mdru, mdru atso mdjua. Tsi nyangu, Mnyezi Mungu naripvwene shari. Ngamhambio mon frère, wa pvanu mdji mtukufu wa Shiwani. Ikao hufanywa montage, ndo wambia wanadamu wontsi pia, haswaswa ndo mdji wahaho, ne famille yahaho kaya. Henu wakati mdjo wona video yahe mwana hanyu, uwo tsi ndaye, ba tsi wono ze conversation. Izo montage zafanyiwa ni ma pirates, ma Africains. Ikao ye numéro ye ndzima yandisa 221, ye numéro ye ndzima yandisa 91, ye numéro ye ndzima yandisa 39, ngwamfanyao message, za um acharner, za um menacer, ya ukaya eka kwadjamnika mapesa, ngwadjo publier video. Nyi mlo Facebook, parce que tsi ajouter numéro ndzima, nyi mlo Facebook, mlo TikTok, ngamdjo ziya nifanye pause TikTok, nipare numéro yinu, ngamdjo udja Facebook, mwone eke mwanadamu ngudjo djusa, ye pirate woyi. Wahe numéro ya 221, eka ngudjo djusa, Holewa, eka ngudjo djusa, rifanye tout pour tout, hata rimbabuse ili owalo Facebook mwishiye, pvanu mwishiye. Ngamdjo henda Facebook, nitente ba handjibu pvanu tsimfanya mna message, tsireme salut, tsandze numéro yini tsikaza salut, handjibu pvanu apvasa ngamono, ye notification, ngamdjo mpara ili rimbabuse wandru wamwishiye, le pirate linu. Na nanyi wanadamu ikao nde mlo pvanu. E 221 yo Sénégal. Namrentsi o ujinga no ulaba wa udorenga appel. Eke ndo ndzango neseni mimi ze appel za Messenger ne za WhatsApp zaho wa Komori ni wadjuwa usuraya. Wako unipara ka mi katsorenga bahari dje. Wako unipara appel vidéo ka mi katsorenga, ok, yabidi nipara appel vidéo nirenge wo Mathuram. Yabidi nipara appel vidéo nirenge wo Petit A. Sha kapvatsi mdru pvanu djo nipara appel vidéo nambe ngamumrengo. Jamais, mrengo ndo, ngamdjo hudjuwa ni hudju sha ntsina kutsorenga appel vidéo. Parce que ye ennemi wa mdru, wo nge karibu na mdru. Ye maadui wa mdru, wo karibu na mdru. C'est pas n'importe qui, wadjo henda hata wambe ngomrengo appel yahahe, appel vidéo. Yapvo ndo mwambiani, wendji wahanyu, nyi mazababi ma fantôme, mlo ne shahawa, mtsongo upiratewa, mufanywa ze video namrentsi cinéma. Namrentsi cinéma. Be ika leo kudja djusize mwanadamu woyi ye appel yahahe, kana ushinda ufanye montage. Sha mon frère, ye maana ya hufanya montage ndapvo wa accepter appel yahahe. Ya huona ze suraya, ha profiter. Sha mimi na ufanye ze montage. Ngapvo ma pirate, wendji pvanu, wo unirenga wanipvaha mlala, kweka wapvaho mlala wanikaze perruque mufanana na Mathuram. Ngapvo usiku narengwa nakazwa perruque, nakaziwa napvahwa ketchup, Na raha tsiwa hata tsika mkudu. Tsitulwa mna bodi. Ntsorenga tsipveshiya mama. Tsamba mama, tsamba mama. Ye mdzadze wofanana nawe. Matula mwangaliya baha. Sha kweli, hauka djiramsa, ere, mi ure fanana na mama hangu. Tsinika matula mwangaliya baha. Sha kweli, yofanana nami, tsabe kutsula bo mwanadamu. Tsamba wonda mi nde napvazwa gauni, napvahwa mlala, napvahwa panda nao. Matula mwatse hata, habe wedo tsamba ntsudju, hamba alhamdulillah. Yapvo mimi, mndru nadje nifanye montage. Ewe nde uniparu, c'est ça le problème. Ila appel yadja harumwa live ya TikTok, yapvo ngedjo ubegi. Mwelewa? Yapvo ngedjo ubegi. Parce que ula mndru yapara, ayi, pvanu ni décharger. Ndjo kurudi tsina nizingaro mwono. C'est quoi ça? Bahi, pvo napvaho msindanu, nakaziwe perruque, ne zenyile, narahatsiwa, si sa bug pvwadja appel yapvo, yapvo mwelewa. Sa bug, sa bug. Pvwadja appel yapvo, tsimwamba nikanga pvwa appel tsu yadja pvo tsikupi. Wakati ula, sha warenge mufanya montage, mukazwa na fundi Djibrilu, ngarizina ondombolo, wale wa izo piya. Sha nyinyi mparo aone mapirate, mtsidore ngazi appel. Epva nyinyi mno des esprits zanyu. Epva nyinyi nganyi wema. Ho mndru henda hata yakubali yarenge appel ya mndru ka utsomdjuwa. Ngera mi appel vidéo. Yapvo mon frère. Ngamdjoka yo montage. Sha emana ye montage wafanyiwa ya réussisse, ndapvo wakubali appel vidéo. Ndapvo wakubali appel vidéo. Sha rimwambiyani nyi wanaume mlo ne zahawa. Kamdo stahamili mo parwa mtsitsorenga appel vidéo. Mtsidorenga. Epvanu ngamfikiri pvanu mimi ndjakezwa migala ni ma ennemis wa Komori wala harumwa ze réseaux. Wendji wakofanya live. Ikao nyi wona la plupart yahawo waudjuwa unirenga wanafishe. Waudjuwa unirenga wandeya wafanya montage. Yapvo wa ntsudjuwa ka ce sont des ennemis pour moi. Ngamdjuo, ngapvo wadjipvenuwa, ngapvo watsatsaya, sho wadjipvenuwa, mu wa considère comme des cafards parce que katsudjo mfanya hata. Sha mndru ngudjo kahule yadofanya na montage wahe yo vuliza. Sha kwana udjipvenuwa, wa wadjipvenuwa, wo ukahule nami. Yapvo bo wanaume mazababi, namziho accepter ze appel fantôme, ze appel bizarre, zaho wanadamu, ikao wendji wahawo ngwafanyao ili wahundre mapesa. Ye mwananyasi woyi hapvuha harumwa mdji mtukufu wa Shuwani ikao hafanyiwa vidéo ya montage. Ye mana namwambia le montage, tsione conversation ya ukaya kadjatsuwa ze nguo. Wamenace, wamwambia ukaya, ngaridjo ufanya montage, rihusise eka kudjarereya mapesa. Wasa wafanye vidéo, ikawe vidéo tsiwono, nane conversation tsiwono, wamwambia ukaya ngwadjo umbalance. Yapvo nyinyi ikao nde mnidungao TikTok, ngamdjo mettre pause ye live ya TikTok, mdje mdunge hunu yahe Facebook, mdunge mwishiye, ni essayer nipare WhatsApp, le pirate linu rione ukaya ngudjo djusa riheze haut-parleur, o wanadamu wontsi piya waishiye, ribabuse le pervers linu, e mapirate wanu, ili wandru waishiye e madji yahawo. Yapvo ngamdjo couper, ngamumnikoni 1 minute à 2 minutes, mlawe hunu nyontsi piya mdje Facebook, ritenter appel, baba hunu namrongoza namba salut, hadjibu. Yapvo idjo mkinisha ukaya ngwambo mi nde mndru ikao yamlidao ne mapesa, hauka ngwandzo mapesa, rione uka ngudjo djusa, ritsoishiya mbapvi le dji lahahe. Ok, kana udjusa sha ngaridjo essayer quand même. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Nyi wanaume wa Komori, mwabalesha hawa, hunu wauhuza wendji ma étrangers wendji wahuzao. Epvanu mndru ngu parwa harumwa telefoni. Yakubali yadjuse ya mndru tso umdjuwa. Pourquoi vraiment nyi mtso udja ankili jusqu'à maintenant? Zabandi mtso uyelewa. Désolé, mlongo chargeur parce que ya, il a via Facebook, yo ngedjo udjizima basi. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mngu aridjaanlie apvo apvasa mbaki apvo kamtsuenda hula tsapvanga mzio, 1 minute à 2 minutes, nipare hunu, wandru waishiye, rione ka ngaridjo mtente yadjuse, eka rifanya appel mbili kadjadjusa, ngaridjo reprendre live ya TikTok, sha ngarandzo rone ukaya wadjomba wanu, wakantsi djuma hwandza mapesa, na urenga mapesa, rimwambiye nenyi wanaume wa Komori, na mdo renga ze précautions zahanyu, mrentsi ye batani, ba urisa, ndrongo za udo kubali, appel na discussion ya mafantôme, mi ngamina wendji wanela ze invitation, pourquoi watso uniwahi? Ndapvo ka mi kakubali appel vidéo, c'est pas n'importe qui. Wala ba ikenda weni hudjuwa orambula nao, ndjadjo renga appel yahaho. Muni par appel vidéo, c'est pas à qui, à n'importe qui que je vais répondre un appel vidéo. Na mkera vimdji ankili bo mabibi. Merci beaucoup. Owendji waka TikTok utsa wanu ngwao hunu, wasa wadja, ngaruwaonao, yapvo nyinyi ye Facebook yahangu, ndele dzina libaliyao TikTok. Merci beaucoup, Rahamata. Ndilo wilo, na mdje hunu ha windji, merci beaucoup, wandru ngwadjao, ridjao essayer ripare ruone ka, le kabwabwa, le bibi la pirate, ngaridjo udjusa, ndidi rambiye nyi wanaume wa Komori, na mdona haya, mdona ndrongo zirisao, mrentsi ye batani, ba mdru kado djusa appel vidéo, hauka ngami sûr mon frère. Ye mana wenda hata wafanye montage ndapvo wakubali appel yahao, wahuona ze sura ya. Juste waone sura yahao, wakupe, wakaze mbidi ya mbwani, wandru wadjo dwamba ndawe hau tsi ndawe. Yapvo dwambiye mdji wahaho ne famiyi yahaho, eka mwono mwana hanyu apvanu mdji mtukufu wa Shuwani, mwono video yahahe, wo tsi ndaye, sha yanu mapirate katsuone conversation, ya ukaya ngaridjo ufanya montage, ndizo wamwahi, ngariziyao, rifanye appel, yapvo nyinyi kao nde mwatsudja hunu, ngamdjo djwamba ki TikTok mrilinde, parce que appel ya WhatsApp, yapvo connexion ngedjo ubaki. Ri essayer ripare, ruone ke mwanadamu we ngudjo djusa, ba vraiment on a marre, à les gens vraiment bizarres, watsorenga ze précautions, nyi mhantsi ukaya mimi ni babu hapvanu ngamina wanadamu wendji, ma ennemis wendji. Wodjwa unilauliya wamba djau, ce sont des ennemis. Wouheya wafanya, ani, wodjwa ufanya ze montage, warenge video ya Turamu waunguwa, wafanya mafitsi. Au lieu de laisser ye video yahangu itimu, wandru waishiye, sha wodjwa unguwa, ili, pour que je, ani, n'insultewa. Ya wanadamu, moi, je considère des ennemis. Le jour que je vais croiser, je vais m'arranger, je vais sankada, je, amdjofa, hauka pvanu, mdru ikao wadjuwa ka we ennemi, huyengo, wo mdru kamba nafasi, fais tout pour tout, umwahi wa mwando, ba hiyo nde heli mi kao nde ndjo ufanya. Heni mdru ikao djipveno ka ennemi, je vais le manger en première, le moment que je trouve l'occasion, parce que wanadamu wanu, wendji, wadjipvenuwao, wendji, wandru warambwao, na mimi ngamwambo. Si je parle, je parle tant qu'homme. Je suis un homme. Quand je parle, je parle là. Tous les Comoriens me suivent. Ntsurongowa maudu ndje nibude hau nibege. Wakati ka mdjo udjihundra harumwa scandale. Wakati ndjo udjihundra harumwa scandale, je vais assumer parce que je suis un homme. Je suis pas loin, je suis à Marseille. Yapvo ngamwambiye mabibi, quand je parle, je parle tant qu'homme. Ngamdjo, ngaridjo harumwa appel. Mono, e pirate, tsoyi, tsi, tsamba salut, en première handjibu bonjour. Ngam essayer nimpare. On va voir. Eze volume Thuram. Est-ce que ça sonne normal ? Oui, ça sonne. Oui, bonjour. Bonjour, ça va ? Oui, ça va. Tu vas bien ? Je vais bien, vous parlez, je t'écoute. Bon, vas-y, je te parle à propos de la vidéo que tu m'as dit que tu veux de l'argent. Et en plus, tu as donné à tes amis numéros différents de me... Je pense que mwishiya mbapvi ye discussion entre moi et ce cafard pirate, que leur objectif d'appeler les gens ou de faire des montages, de dénigrer les gens. Dieu merci, on l'a eu, il a dit que maintenant, il va publier, il va faire ça, il va faire ça. On est au courant que la vidéo qu'il a fait, c'est de montage. Yapvo apvasa nyi wanadamu nyontsi pia, ikao mkaya apvo na mkaze cœur, haukaya hadjusa, olewa hadjusa, shoka ngapvo wamba karidjaishiya. Wale Facebook wotsi décourager wanu. On a fait un débat avec, tsifikiri mwishiya, nusu ya hanyu. J'ai discuté avec ce pervers, malade, pirate. Ewa kamdjaishiya. Bon, vas-y. Ntsudjuwa pourquoi ye connexion yaka helilo. Olewa, kagamnishiyao. En tout cas, j'ai discuté avec. Ha répondre. Ye vidéo ika bloqué, ha. Oui, c'est vrai, Thuram. C'était ça bug. Ewa ika ubege. Kamdjaishiya hata, hata, hata mbapvi. Ika ihimi ha mapozi. Est-ce que no mpara ngudjo djusa? Mopao kawishiya, non? Ah oui. Ngamumparo tsena, ngamumparo tsena, nyi mlo Facebook, amu essayer parce que rishindana, amumparo tsena, je vais lui, amumprovoquer, nganimparo tsena. Amumparo tsena. Là maintenant, je fais semblant comme si ngamumfariyo, heli na menace amfanyo hama ngamumfariyo. Ngamfanyo hama ngamumfariyo. Monsieur, dis-moi ce que tu veux. Tu veux de l'argent ou quoi ? Laisse-moi tranquille. Dis-moi, tu veux de l'argent ? Laisse-moi tranquille. Ah, je te laisse pas tranquille. Laisse-moi publier ce montagne, laisse-moi publier. Ah, tu veux que je te laisse de publier ? C'est ça ? J'ai dit, laisse-moi, On sait que c'est des montages ce que t'as fait. Dis-moi, tu veux de l'argent, tu veux combien ? Mais tu veux combien ? Rien, je veux plus rien. Écoute, écoute, écoute. Là où tu es, je vais te faire une plainte, hein. Sache bien. J'ai dit d'aller porter plainte tout de suite, hein. Tu vois ce que j'ai dit ? Pourquoi votre boulot c'est comme ça ? De humilier les gens, de faire des montages de vidéos. Porter plainte tout de suite. N'importe quoi, vraiment c'est bizarre. Dis-moi, tu veux combien ? Tu veux combien ? Tu veux combien ? Je ne veux plus rien. Va porter plainte. Ah, que je porte plainte parce que... Laisse-moi publier. Et vas-y, accepte que je t'appelle vidéo. Vas-y, accepte l'appel vidéo. Vas-y, accepte. Montre-toi si t'es un homme. Vas-y. Vas-y. Tu es malade. Tu es malade. Ah, je suis malade. Montre ton visage. Oh. Tu peux pas montrer ton visage si t'es un homme. Tu me connais pas. Oui, je te connais pas. Tu te caches pour faire mal aux gens. D'utiliser la piratage pour faire mal aux gens. De créer des vidéos de porno. Est-ce que c'est normal ? D'accord. On verra. Vas-y, lance, lance. Arrête tes menaces. On sait très bien ce que t'as préparé. Il a mal choisi, il a mal choisi. Il a mal choisi. On sait bien, nous, la communauté comorienne, on sait très bien que c'est des montages ce que t'as fait. D'accord, pas de problème. Bon, vas-y, accepte appel vidéo. Je vais te voir. Pas de problème. Je ne voulais pas de ça. Pourquoi tu acceptes pas appel vidéo ? Je ne veux pas ton temps. Je vais te voir. Moi, ok. Ah, à couper. Apvasa mwishiya. Olewa, apvasa mwishiya. Mwishiya ndo, parce que moi, ndo nikao terminer le live. Mwishiya, apvasa, akoma ndo nikao bege, ola nde pirate, urumiyo ye numéro ya 221, yafanya video ya montage, yambiya e mwananyasi, ya pvamwe mdji wa Shuwani, ya uka ngwandzo mapesa, eka kadjatowe mapesa, ngudjo mpublier, na pvo, ye ze message, naona, nana ze conversation, haonesa ukaya ila montage. Haonesa ukaya ila montage. Halafu hanambia il va publier, il va lui montrer. Haukaya wafanya ye bwana ola watowa numéro différent. Numéro ya mwando yahisa 221, yandisa 221. Numéro ya pvili yandisa 91. Numéro ya raru yandisa 39. Ngwamu acharné o. Kaka kudjaribeshe mapesa, ngardjo hupublier, ngardjo husalise, ngardjo hufanya djau, ngardjo hupveshe e communauté ya Komori, ngardjo pvia harumwa groupe de WhatsApp. Izo ndizo ma pervers wanu wafanya. Rika udja djani mwambieni omdji mtukufu wa Shwani, uka kamwone mwana hanyu ya publielwa, ya video ya montage, c'est pas lui-même, parce que tsione conversation, ye mahadisi, pvo wamba ukaya, ngardjo fanya montage, rihubalance. Yapvo hayini mwanadamu, ulo na roho, ulo na hikima, na ndjiya nkili, mtsidjirende wadjinga, déjà wo ngwaone numéro hangu normal, hauka tsiwapara harumwa WhatsApp, yapvo numéro hangu i normal. Yapvo ngamdjo ka ngwadjo irenga wa partager pia, ma pirate yaho ntsi pia, ye groupe yaho ngwadjo urenga, mais j'assume. J'assume. Tsiwapara WhatsApp, yapvo ngwadjo urenge numéro hangu wadjipartage wontsi pia, sha j'assume. Henu djo nipara mdjo djusa. Parce que mi kado rindrindra. Ngono walo karibu mdru atso urindrindra. Ngera mbe walo baina al-mashriq wal-maghrib. Ha? O walo karibu Marseille kwatsu shangaza mdru. Ngera mbe walo baina al-mashriq wal-maghrib. Je compte pas. C'est des pervers, des pirates. Ha? Yapvo ngamwambiyo no ndo hukana baraka, ya ukaya hewe namregeze précaution. Mdru natsenda ndo accepter appel fantôme, ba ndiyo wapvamwa ha mwanama, mwanashe wangu wapvamwa mdji mtukufu wa Shwani. Hupvamwa ho accepter appel. Hauka mana hu accepter appel, ba wa trouver le courage, warengeza sura zaho wadjo fanye montage. Sha Dieu merci, ndjadjo hupva nafasi. Sha ngamdjo kaya ufanya montage. Merci beaucoup, Mohamed Jalud. Hulewa. Namdjiya nkili. Ya udjo para numéro fantôme hau mdru ika kutsumdjuwa utsi accepter. Mimi nakantsi pvanu ngamina wanadamu ma ennemis. Wo unirema, wo udjuwa urenge video yahangu, au lieu ya uvumbwe makalima hangu piya nambao. Wo udjuwa unguwa wani transformer ledji. Wandru hama nda wao. Yapvo ngwanonesa comme ennemi. Le moment que je trouve l'occasion, je vais manger. Ritsike malaba wadjinga, narengeze précaution. On joue pas avec les pirates qui se cachent. Mwandzo mdénigreni. Ba nyi tsirongoza hata mbale zahawa, we zahawa, heni mdru ngena shahawa hata, mdru ye para ni mdru kutsongo be za kubali, hambulia, hau hafanya djau. Wanadamu wangamaza babi wa pirate wa, wabuweze Burundi hau kweli. Sha iba hatuwa ihundra mon frère de ukaya tsione conversation, pvo wamba ukaya, on va te montrer, on va faire des montages. Angalia mdru hama ndami, mwanadamu ikao yadjo hamba nge mwanadamu yarenge video yahangu, yanimenye ledji. Est-ce que vous pensez que vraiment quelqu'un comme lui, mdru yarenga video yahangu, yanichange ledji lahangu, na pvo ka ngamrongoa mdru wa shishababi mdrume. Mi tsi dzadze ya udorongoa hama mdrumshe. Sha wanadamu wendji wa babo tura gorongoa hako. Mdru yarenge ledji lahangu, yalitransforme hama mdru mdzadze. Vous pensez que je vais rigoler le moment que j'ai trouvé l'occasion? Au lieu ya urenga ze parole zangu mdru yasise. Yambe izo dju kwandza yambe. Yende yeka mdru ngwandzo. Sha mdru ngurongoa video yahangu, yanimenye ledji, yatrie ledji la mdru mdzadze. Maudu niparise mdru nifanye ngotsondi izo dju nwamba mi mesha. Nyi Wakomori nganyi mazahidi. Mi kadodja pvanu no provoquer mabibi na makabwabwa. Mdru ngena droit ya ungue video yahangu yambe izo yadjo kahandza, sha mdru transforme ledji lahangu. Hau ya ungue mbapvi hanu namba mna ndrongo ili ndeziwa mdru nake dhwamana. Pvanu ka ngapvo nyi wanadamu mwandzo ili mredjeyi kamili Komori. Yeka tsumbiwa ngamdjo redjeyi kamili. Sha ngamdjo ka ye ajali yahangu ikantsi manga. Ngamdjo ka ye 90% yahangu ngamdjo fa manga. Ye ngamdjo ka ye 75% yahangu djo mkinishiha ni ulawa. Yapvo mi ntsu konte hufa. Yapvo ngamwambiyo hewe. Hewe. Wakomori kamrende atabatisha pirati na bibi, lisalise omndru, lide omndru, mndru halikorije, mtsambe mndru nge voyou, hau mndru nge mdjinga. Haukaya horo wongoa video yahangu, hau mndru arenge video yani transformer ledji, ça se fait pas. Ça se fait pas. Ça se fait pas, je répète. Iyo haki yahangu. Eka mndru arenge video bati sa en public a publier. Iyo video la en public. Sha ho mndru wongoa. Hewe. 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 Nganyi mazahili. Kamdja paro na narenga video rangu usiku rangu 2018 ndo harumwa ze réseaux. Narenga video ya mndru nadja na publier pvanu. Tsizia yapvo. Etlama tsilo bo wendza manyo. Je suis là, je parle à toute ma communauté, à toute ma communauté avec le respect. Sha ndja paro nga video hau sura za mndru na zafishe. Leo mndru ngurongoa sura yahangu, narenge video kamili. En tout cas, ye pirate ngunandzisho message zindji tsazo na mtsongo na ze notification. Narirentsi iho, haukaya ça va se savoir. Watukufu, Mnyezi Mngu nahifadhwi mwananyasi Mshuwani, ya traumatisé wao, ya menacé wao ne mapirate, ikao, déjà ngamwono message et des messages, désolé nyi mlio TikTok, ngamumeteni pause une seconde, nioneze message zahendza, nizonese wandru yapvo. Si tu aimes vraiment ton ami, tu ne devrais pas agir de la sorte. Et moi, je l'ai promis de ne pas publier sa vidéo depuis. Tu penses... N'importe quoi. Vous êtes là de faire le pervers, de prendre les gens et de faire des vidéos de montage. Va te soigner. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema, narilawe, ridje harumwa ye sujet ya pvili. Ye sujet ya pvili, ngamrongozo nyi wanaume. Wanaume ikao mdjihantsi ke bazi hanyu mdorema wandru washe. Twiramu yatsulola, c'est vrai, katsudjuwa ndola. Twiramu yatsulola, c'est vrai, kedjabidi yarongowe ndrongo za ndola. Twiramu yatsulola, kedjakaubidi yado intervenir ndrongo za ndola. Sha ngamdjuwa ya ukaya mdrumshe karemwa. Mdrumshe kaulwawa. Mdrumshe linu fleur. Mdrumshe linu bauwa. Mdrumshe inu ndjizi. Mdrumshe inu sukari. Mdrumshe weidja mwana. Mdru mtsitsi ya hamheziza. Twiramu kudjalola. Baanda natsulola, yapvo ntsina udjuwe sharafa sha mdrumshe. Tsizalwa ni mdzadze, naye mdrumshe. Tsizalwa ni mmatwiramu, na mmatwiramu mdrumshe. E yapvo baanda nazalwa ni mdzadze, nidjuka ye mdrumshe, nidjo tambuza mdzadze, baanda mdzadze mdrumshe. Yapvo ngamdjodjuwa ukaya mdrumshe ye karemwa, mdru yatsulola, bo twiramu ba kudjalola, yapvo utsambe ndrongo za couple, ye mdru wawe mdrumshe haho droit hindri wanikiwa, harumwa wo usilamu, hau droit hindri wanikiwa, harumwa sharia sha Napoléon, ka mdrumshe yo uremwa. Mdrumshe karemwa. Mdrumshe ye weiwa matamani, mdrumshe weiwa udjibiza na udjibiziwa, mdrumshe weiwa ufurahisha na ufurahishiwa, mdrumshe linu bauwa, labidi ulitsabuse, ze besoin zahaho zikiri. Ze besoin zahaho zikiri. Wei shababi yalola mwanamshe hatru lona 4 ans. Ikao na zimhundra ni bwana sho hatru, ba ngamlolwao ni mapervers, ikao wendji wahao, ngwamlolao ni kamtsu watunde heli yahao. Kamtsu watunde heli wako udjibaliya. Sha ngamlolao ni wanadamu hama nda wanu, i wakati yo mdjamono ukaya hayi pvane mwanadamu weyi mlevi, pvane mwanadamu weyi wa peu, pvane mwanadamu weyi kandza mdrumshe, pvane mwanadamu weyi wa mdrumshe, sha eka ngamfikiriyo, ngamrongowo wakati, Mritundu, baada mudjuwa kasi wandru waume, hau ritsaha ndola, ye we mumdahu, ye twabiya yahe hindri, ye haparo lola, ye nge ana wana, yo angalo wana, ye tsi wa pewu, wallahi karidjadjo duba harumwa piège. Mdrumshe tsi mdrumshe, sha ngamdjo kaya mdrumshe woyi mdzadze. À n'importe quelle situation, kedjabidi mdrumshe ya ulwawa. À n'importe quelle situation, kedjabidi mdrumshe ya remwa. Ye bwana weyi halole mdrumshe wahe ngasina 4 ans. Ika ye bwana weyi haparo fuma mndru haparo fungwa. Yo nde symbole ya remeya ukaya hari ye voyou ba haparo fuma mndru. Hado uwe mdrumshe wahahe, yo mbiha rangu ye grossesse ya mwando. Hata dji yazaye, ye mwanamshe alhamdulillah ngena séjour, sha haka umuwa. Henu wakati mdrumshe yaruha yenda zahe, ye famiyi yahahe ilo Komori, kuredje mdrume wahaho, ba kapvwadja ha ndola itsona umani, oui, kapvwadja ha ndola itsona umani, c'est vrai. Sha ndola ya urema mdrumshe izo twalaka. Ndola ya uwa mdrumshe iyo tsi ndola. Mdrumshe ho mrema mdjivize, umreme, umfanye hata waye ya sante ukaye mdrume wangu anika correction, hauka handjiviza, ntsi mreme ye hundrwa djina. Sha ho djusa mihono na makode, na mba hindru na falasika, na zindru reme mdrumshe, wo mwanadamu wa pewu. Ngaridjo mwambiyani. Wo upewu, yo roho mbi. Na mdjibaliye mke wandru waume. Finalement, mwanamshe hatru, apvasa rizamba uhatrawa ngiya mwandzani wahe. Haparo muwa hata mwanamshe hatru hatrawa. Ye bwana wo wakati yadjo malani kaudo yakaya. Hende hawamenasa amba ukaya yeke mdrumshe wahe habaki hudjo nda ya watre mndru. Ye mwanamshe hatolwa hondani, ili ola tsidjo nda hatra mndru. Bahari haparo fuma. Hafuma mndru. Ye mwanamme yo upveha mapesa Komori hapveshe mdzadze wahe mwanamshe. Ye mdzadze wahe mwanamshe ne famiyi, ngwarengao ye mna 100 euros, ne mna 200 euros wako upveshewa haina mwezi ne Yapvo ye mwana hawo izo yatubu wo nizo zimuhundra hunu Farantsa. Ye famiyi walo Komori ngwamwambia ukaya tsobaki utsiretse mdrume. Hende hata hawapvesheya djaraha yahe ziungo zahe. Ye mdrume yamuwa. Ye famiyi wamwambia tsostahamili, subhanallah. Apvasa rizamba uhadjuha hatrawa. Ye mdrume ngumtsaha. Ye mdru hama nda utsoshinda wastahamili ngotsongolewa wa uwe mdrumshe. Pourquoi utsomnika ze twalaka zahahe? Pourquoi utsomrantsi? Pourquoi utsoona ka mdrumshe kaulwawa? Pourquoi utsoona ka mdrumshe karemwa? Na nanyi nganyi wanaume wendji mlo wawade. Ngodjo ko utsahe masihu yahubuliye mapvadja. Pvo mtsana ngodjo muwa. Ye masihu muwe, uli umwambe uka ngamina besoin. Ifasira pvo hindri. Mdzadze waho wana haho. Ikao nganyi wendji kamtswelewa izo. Nganyi tsina ta ubinadamu. Zindri zo nko mwambe ukaba weyi handjia ndrongo za couple. Ngamdjo ndjia nimwambe niko wanashe hatru. Si nde ridjo wa protéger. Hauka ngapvo wanashe hatru watsona na uma hawo hunu. Watsona famiyi zahawo hunu. Ngadjo warongoleya. Rimwambe nukaya mdrumshe kaulwawa. Mdrumshe karemwa. Na mrantsi wa wandru washe hanyu. Daurisa. Yo comportement shinyama. Ho mdru ulola mdrumshe, mdru ngumlolo wa fond de famille, yake pvala yahudjibize, yahupishiye, yahuangaliye, yahuhandiliye, yahuzaliye. Sha kudjaka ulola mdrumshe yadje yapvuke djumwa utsombiha na umuwa, henu wakati udjo ushinda. Finalement ngamhuparo ndo amba rukaya ntsuhudjuwa. Ngondjuwa, ye wendo. Pvanu wanu ngwafikiri ka pvanu ngasi hunu katsupasa ze menaces. Ndo huparo ndo amba uka turamu. Iyo tsamfera ho kedja, oui, tsamfera hangu, sha ziya ho we mdrumshe waho mdjo hambiya. Ziya ho muwa. C'est pas normal. Ndola ya 4 ans. Ulo djumwa umuwa. Yatso udjuwa hwenda zahe. Rantsi. Hauka ngamrongozo shi ubinadamu. Wale ka ngamrongozo kelo kuna kaushinda nifanye hata mba ndrongo. Daike huparo towa roho. Idjo mkinisha ubale arme, wambe ngodjo unifume balika hwe huwe. Hauka apvo ndja kusudiwa o usiku uwo. Narike wanadamu wa udodjuwa ukaya zinu kazirendwa. Nyi wanaume mkorema wandru washe na mrentsi baurisa. Ba mdrumshe zungo zahe zo fragile. Ezungo zahe zo zangu. Oyi mdru ya apporter o mwana ho mbani, yapvo eni wakati pvanu udjo mkomeya, ngudjo parisa blessure idjo uka ndziro. Na mdo wana ne mabani hanyu. Na mdo wana no wanaume hama ndanyi. Mdru ngudjo kayi hwendeze mbio zahe yadje. Kana uhimile wanaume hama ndaye mo ndziani wa wana. Sha udjo dadunge mdrumshe amrende sac de frappe. Ngomuo kutsumwandza mrentsi. Ngapvo mwanamshe akutsuo ya commenter pvanu Facebook. Hamba kana grossesse yipvuha hotso bubulwa. Ça veut dire quoi ça? Na pvo hayina mwanamme uko uwa mdrumshe. Uwo kadjadjo shinda hima na bani hahe waonesana. Kadjadjo shinda wana na bani hahe. C'est impossible. Sha ze nvu zahao ngwadjo zibale ndo uwe mdrumshe mabele. Ndjamba na swatu kwatsina erreur. Ndjamba na washe kwatsufanya nayi. Ndjazamba. Ngwaona erreur wanashe hatru. Ngwafanyao nayi wanashe hatru. Sha kwadja mérité mbuliyo. Kwadja mérité wado ulwawa. Yapvo mdru hama ndawe pvo utso mtsaha, mrentsi, mfunguwe, mrentsi tranquille, hautsi muwe. Sha nganyi wanaume wanga, wanawashe wanga. Wanga wabubulwa warendwa zirewe. Wanawashe wanga wadjwandza wazaye watso uzaya. Hambuliyo na problème. Za wanaume wamba ukaya ngololo mdrumshe. Bali nde flori la haho. Linde le bawa la haho. Wende mbona nawe. Wende mfa nawe. Wende udjo huzaliyo wana. Mdja mwarende ukaya. Mbuliyo ndo za haho. Muwawe mwatsimbe mbi. Muwarende nayi. Muwadéranger psychologiquement, moralement. Riditse na mdru wa gifle. C'est pas bien. C'est pas bien. Hayina mwanamme uko uwa mdrumshe lo dume kanga, uwo mdru mzade, ngamzambo pvanu, yodjo ka udji sentir visé problème ha. Ye mwanamme uko uwa mdrumshe lo dume kanga, lo pervers. Isho inyama. Yapvo apvasa baada tsabe message yaho, vas-y. Bali ye binduki uko wa paro fume mdru djo uniuwe. Vas-y. Haudje. Ubale mihono yaho bayo ndiya djoka ndjema. Sha pvanu ngamfikiro kaya imavayu, wa wandru washa ukarina udjo warongoza. Kapvatsi mdru ikao ntsudjo mwambiya karende nayi. Eka rimpara en privé nunde solution. Ngwandzo ado djikiki na uvantard. Ngaridjo umwambiya en live. Ngaridjo mrongoza en live. Eka rirongoza mdru en privé. Yale uya ukazi nkazi rendwa. Hauka pvanu upeu. Merci beaucoup, Hilson. Wa upeu. Ndo uka ngodjo hundra malaba. Iyo kidja hu concerner couple. Badi mwanamshe woyi wesa na mwanamshe hangu. Ye mana yadja niona nimhundriye solution. Nipare mdrume wahahe nimrongoze. Sha mdrume pvo namrongoza, yetsi mdru wishiya uka be tsi mfera hangu, oui, tsi mfera hangu. Sha c'est ma bouche, je vais t'adresser message. Rantso upeu no ulaba, ba ngawe na mdzadze haho, ngawe na wanashe haho, mdrumshe karemwa, mdrumshe kaulawa, hudunge mdrumshe haho ngasina maha na maha, ngotsongo muwa, na nanyi famiyi yahahe mlo Komori, na mdodjoke mwana hanyu nguyenshi dans la merde. E mwana hanyu nguyenshi harumwa taabu. E mwana hanyu ngukozo. Ngena madjaraha shihwi na djana. Oui, TikTok, je vois que ça bug. Je vois Pascal. Yapvo mbese kamtsu tapoter. Holewa. Ngamkupe. Je sais pas, apvo ntsina kaudunga tahali. Namkeravi. Mlodjo ba pvanu hodjuwe heli ya mdrumshe, tsi mpaka mdru yalole nge yadjoka mdrumshe kaulawa. Tsi mpaka mdru yalole nge yadjoka ya mdrumshe linu bawa la udjibisa mdru. Tsi mpaka mdru yalole nge mdru yadjoka mdrumshe linu fleur. Tsi mpaka mdru yalole nge mdru yadjoka mdrumshe inu ndjizi. Ngamdjo ukaya mdru lola hadjuwa taabu za ndola. Sha hodjuwa ukaya mdrumshe kaulawa tsi mpaka ulole rangu. Yapvo tsi mpaka nilole nge nidjo ukaya mdrumshe kaulawa, ngamdjo uka mdrumshe kaulawa. Yapvo nyi mwalola, iyo haki mdru aruwe mdrumshe. Iyo haki mdru abihe mdrumshe. Yapvo ngamdjo undra namna mwambe ukaya, sha we kudja lola, lola rangu ewa. E ngamdjo lola rangu nge nidjo uka mdrumshe ulawa, mdrumshe kaulawa. Mdrumshe karemwa. Na mrentse batani ya hanyu ba ulisa. Wandru waume hama nda nyinyi wandru waume madzadze. O mwanamme uwo mdrumshe haho. Jusqu'à maintenant utso umrantsi. Ulo djuma umbiha. We dzadze, we tsi mdrumme, we mdrumshe. Hauka ka we mdrumme udjo tsahe bani haho mwane. Udjo tsahe bani haho mzingarani. Sha udja djudjununge mdrumshe utso mdunga umrembuliyo hata. Ngamkupe TikTok parce que la plupart ya hema ele ma TikTok fundi Saidi tsuwadjao. Hanambia ka TikTok, ça marche pas. Ngamkupe. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, ngamlipvatse TikTok, be wanaume wendji wako ubiha, o wandru washe wao uka TikTok windji, ili nifanye pvanu, nadise ndrwadjina, hauka ila ibege hata, isinyaliwa hata. Wende unipare nda ila hadisi. Nda ila hadisi. Na wapvaha rantswandi, saba déjà, pvale mana kaubeki zende zi appel isongo udja pvanu. Ye mwanamshe waye, ye famiyi yahahe, ne ze terreur zahe mdrumme, izo nde zatsoke mwanamshe no wakati yatra watsongo uredjeyi. Izo nde zatsonga hayina wakati. Ye mwanamshe yatra wayenda zahe yatsongo uredjeyi. Sha cette fois-ci, ye mdzadze hamba kana uredjeyi. Ne mwanamme hamba ngudjo uwe mdru ikao nde yalo nde naye. Ngudjo henda yawatre mdro tsena. Hauka yo nde base yahahe. Ye base yahahe ndo hamba ngamdjo dja nitre mdro. Ngamdjo dja nihuwe. Ngamdjo dja nihufanye djau. Pvahe mwanamshe ndo kamhara. Baibu mwanamshe hangu. Ambiye famiyi yahaho ukaya we ndo ulo manga. Hauka walo Komori. Wofikiri ukaya hunu riliyo. Tout va bien. Kazitsukiri djuha utrawe. Kazitsukiri, djifikiri yo mwiso haho. Sha ngwa Komori ngwafikiri uka pvanu heli ze ndrongo ziliyo, hayini mdru ze ndrongo ça va. Ye mwana hanyu ngubihwa, ngulwawa, ngukoze, mdrumme hahe katsona ukaya, we nde mdzadze haho wana. Djeli kanga wanaume ke base yahawo wende wale wadjuwa wandru washe hawo. Wanashe hatru wanu tsi sac de frappe. Wanashe hatru zinu tsi sac de frappe. Wanashe hatru wanu tsi ma esclave. Mdrumshe kaulwawa. Mdrumshe karemwa. Mdrumshe yo andziwa. Mdrumshe yo utukuziwa. Mdrumshe yo ubaharwa. Mdrumshe yo ufarilwa. Linu dawa la mdjibizo. Yapvo nyi wanaume mwadjantsu kaya ze mbiyo zahanyu ne ze nvu zahanyu. Ri wanashe hatru, riwabihe, riwauwe, riwarende ze mbi za Musa na Firauna, riwatsimbiye bina mrentsi. Mdo tsaha wanaume hama ndanyi, mdo wana ndanyi nao. Apvo ngamhambiyo bo cinéma. Tsihupara tant que frère. Nihunike maelezo zaidi. Ya ukaya rantsi ho we mdrumshe haho. Huni ignore. Hurongoa eli wakahandza bahari huparo wa mdru hafu hari we vayo. Ngamrudi tsena nuhambe ukaya uvayo wahaho ngodjo rumiliya o walo hara no ufa. Sha mimi ntsina uliemba vayo ya batani yahaho. Rantsi mwanamshe we tranquille. Huzaya ndawe naye, sha ye tsi sac de frappe. Ye tsi mdru ya mérite mbuliyo. Ngena trace zindji harumwa ezungo zahahe. Hasibabu mbuliyo. Hasibabu uke djuma umuwa. Mdrumshe karemwa. Mdrumshe kaulwawa. Ye correction ya mdrumshe ndo itrandani. Mfanye hata yadjuso mhono. Ya sante ukaya humu ani. Huwaswilo mbapvi hanu. Yado huriya. Sha utsidje urenge mdrumshe haho mrende ukaya, ndele pindo lahaho la umuwa. Nganyi wanaume wendji nganyi hunu Farantsa. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Sha ho wanaume, mabibi, makabwabwa, watso uyelewa ukaya, hayina yarema mdrumshe, lo daba, hayina yarema mdrumshe, lo criminel, hayina yarema mdrumshe, lo tswi, hayina yarema mdrumshe, wo mdru ikao utso udjuwe fasiri ya mdrumshe, tsi mpaka mdru yalole, nge yadjuwe ka mdrumshe kaulwawa. Izo nde ze problème zahanyu. Wendji wahanyu mlo TikTok, tsura mdjuha ulole, tsura mrongoza couple. Ye baada ndjalola, yapvo ntsina umwambia nukaya mdrumshe kaulwawa. Mdrumshe kaulwawa. Yapvo ndo wambia les pervers ne ma pervers ne makabwabwa ne mabibi. Fayi, ngandjo hubloquer. Vas-y, commente. Je vais te bloquer. Kutsunlisa, kutsunusa, si ta rentre là. Ngodjo dunga hundrwa djina yo capture udonde yayo. Hwelewa? Sha eka wewe mdru kwauwa mdrumshe, hau we urema mdrumshe, vas-y, tu peux me contrer. Mais si, commente pour que je te bloque. Parce que mi tsi nde wandru wako ubule makabwabwa, ni wandru wako udja pvanu wako mate ulaba, mi tso bloquer. Parce que inde TikTok yahangu. Vas-y, commente, je vais te bloquer. Parce que kaga mtabi hao, ba ngarimwambiao ni ya ukaya, mtsidjo wandru washe hanyu, wayi hadunge mdrumshe hahe, ngutsongo umuwa, na umbiye hahe mdrumshe yo tlawa, na iye redjei kamtsuna ka c'est pas bien. Mwanamme wo mdrumshe wo mwanamme. Ye mwambiani ndo ka mdrumshe ulwawa, hau mdrumshe uremwa. Ye correction ya mdrumshe ndo itrandani. Yenda wamreme hata ya sante kaharemwa. Mdjibize hata waye yatsihutrompe. Mfanye hata yadiwaze ukabala vraiment. Ha, badi ngapvo wanadamu wandza résistance. Sha utsidje mwatsu kaya ngodjo lawa iho mdru nge mbeye, makode, madaru, non. C'est pas bien. C'est pas bien. Sha ngamdjo dja iho ne le fidjo, la seconde, kamna ushinda mwadjibize, kamna ushinda mwafanya hata mba ndrongo hata wake content, hata wa Paris satisfaction, sha ngamdjo shinda mwareme hata mwatre majaraha, mwa assassine, sha kamna ushinda mfanye zaka wabidi mzifanye, hata owa sante ukaya, emdrumme hangu handjibiza. Nimlo TikTok, Facebook, ndo mbushirani heri na baraka. Mnyezi Mngu ahifadhwi mwanamshe hatru woyi, ye mwanamme woyi yadjuwe ya ukaya, ika kana uziya ho muwa, kana ushinda stamila uka ndiso muwa rangu hale, yaziye yamrentsi, au yamfunguwe yamrentsi tranquille, parce que mwanamshe woyi, apvasa rizamba uhatlawa, ye mdrumme katsudjo mahala nikao ndo yaliyo normal, sha hahamba yeka hudjuwa ngudjo enda atliye mdro, mahala nikao e mdrumshe yaliyo. Woyi mdrumme ikao yaparo towa roho, yaparo fungwa, wandru wadjuwao, ngazidjulihani hao, ngufikiri ukaya, ntsina umwambiya, wala ntsina urongowa, ile kilu. Ngarambiao wendji mabandi na mavayu watsongo upvwa mwaha ngaruwambiao, halafu edi yadjoka udja hantsu kaya karina mwambiya. Tekito, t'as quoi comme grade qu'on peut pas te dire ? Va te soigner. Ma sœur, eka ze djaraha wanere yande helilo, vraiment, protège-toi avec tes enfants. Ce pervers-là, il va te tuer. Dès qu'il a commencé depuis longtemps de te frapper, protège-toi. Rambiye famille yahaho, warantsi batani, watsido compter mna 100 euros waerewao, wadona ya ukaya, non, utsimane ne mdrumme haho, ndola mashaka, ndola taabu, ndola tsimbuliyo, ndola tsiuwa, ndola tsiubiha. Nganyi Komori ngamhadalao ne mdrumme woyi, ba ngumweleo ni 100 euros na 200 euros, she mwana hanyu ngushombuliyo. Boum !